Орто Халыма киин балыыһатын медицинскэй сиэстэрэлэрэ Брейн-Ринг күөн күрэҕэр көрүстүлэр. Сыллата ыытыллар күрэххэ быһырыыга алта хамаанда кытынна. Онтон оонньууну улуустааҕы киин библиотека тэрийэн ыытта. Орто Халыма оройуонугар күн бүгүн 60 медицинскэй сиэстэрэ үлэлиир. Сиэстэрэлэр бары да үрдүк билиилээх, үлэлэригэр бэриниилээх буолан ыарыһахтар махталлара кинилэргэ улахан. Все медсестры работают добросовестно, укомплектованность стопроцентная. Обязанности медсестры, конечно, все знают и работают в этом нелегком труде. Балыыһалар түбүктээх үлэлэриттэн ордон өссө куорат общественнай олоҕор көхтөөхтүк кытталлар. Ол курдук ыытыллар тэрээһиннэр кинилэрэ суох ааспат. Балыыһа кыргыттара «Сестрички» диэн вокальный ансамбль баар ырыа. Олор концерт аайы кытталлар уонна биһи балыыһабыт кыргыттара эмиэ үҥкүүһүттэр наһаа элбэхтэр. Кинилэр биир да концерт кинилэр оһуох ааспат. Бары үчүгэйдик кытталлар. Хомусчуттар да бааллар. Сыллата отделениелар иккардыларыгар ыытыллар брейн-ринг быйылгы күрэҕэ Кыайыы үбүлүөйдээх сылыгар ананна. И очень активно участвовали. И получилось, что они очень начитанные медсестры и очень любознательные. Ну, просто молодцы, что они участвовали в нашей интеллектуальной игре. Алта отделение медсестраларыттан турар хамаандалар барыта биэс түһүмэхтээх күрэххэ ити курдук көхтөөхтүк кытыннылар. Онтон түмүккэ роддом хамаандата үрдүк билиитин көрдөрөн кыайыылааҕынан таҕыста. Биир хамаандабыт биир да боппуруоска улаханнык иҥнибэккэ эппиэттээтэ. Бу брейн-рингэ специально бэлэмнэнэммит таҥас тиктибиппит. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.